A liak te Kuoth Nhial in ci rɔɔdɛ yac kɛ ɣöö bɛ lät kɛ kɛɛl amäni guut ɣɔaa. Aleluya. Cu rɔɔdu nɛn kɛ, cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w piny gɔ̱k ku Baba. Ɛn bɛ jal piny ciök ni kokosta. Ci Kuoth rɔɔdɛ yac kɛ ɣöö bɛ jal kɛ kɛl rɛy tɛkɛdä. Ɛn bɛ guɔ̱ɔ̱r i̱ duɔ̱ɔ̱pdu kosta. Cu rɔɔdu nɛn kɛ, cɛ rɔɔd. Lät ku kɛn gɛc kɛ naath ɛ ji̱n Kuothdä. Go̱r ran ɔ ya cäŋ däär wä mɔ. Däär ran ɔ dol kɔk. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ci lo̱c kɔn tɛth kɛ ŋi̱i̱c nan ci ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛnɛ ben nan ci ben kɔn luaak walɛ. Ɛn ni luɔ̱c nɛy ti kɔn tin ci ben walɛ luɔ̱c kɛ liak. Kä nɛy ti ken ben bä bia kɛ jiök ɛn ɣöö kɛ ŋi̱i̱c dɔ̱ŋ ba rɔ kɔn nyɔk ŋi̱i̱c kɛ jɛ bikɛ ben. Täämɛ thil mi bäär mi bä lat, bä cɔl i̱ ji̱ com da̱ŋ rɛw kiɛ ram mi kɛl ti bi riet kɛ riet ti cuani lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Nɛy tɔ̱ bä kɛ cɔl ba rɔ̱kiɛn gurikä. Kä kɛ kɔr ɛ läkä bi yu ben kuäärani bɛ kɔn cop bi lony. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ok, cum nan go̱rɛ bä kam kɔn. Bɛ jɛ kä Korinth rɛwdɛ. Cok 5, bi naŋ kä 17diɛn. Jɛn nɛ kɛ kui̱ ɛmɔ mi te raan rɛy Kritho, ɛ jɛn ram min ca nyɔk kɛ dieth. Ci ta̱a̱dɛ mi wal thuk. Nɛnɛ ci ciaŋ mi pay tuɔɔk ben. Aleluya. Amen. Kɛ ɣöö ca Yecu cɛ li̱w kɛ diɔ̱k ni̱ni kä cɛ ri jiɛc li̱th. Mäni kɔn bä kɔn ca kɔn nyɔk jiɛc kɛ, ca kɔn jiɛc tekä min gɔaa kiɛ min rɛwdɛ. Kuan cieŋ jiäkni diaal kuan kɛ päl kɛ ɣöö ca kɔn jiɛc tekä min rɛwdɛ. Kɛ ɣöö ci ciaŋ ɛ wal canɛ päl kɛɛl kɛ Kritho. Ci cum dee cuɔ̱ŋ ɛmɔnɔ täämɛ bä kɛ cɔl i̱ kuäärani Elizabeth Nyaluaat bɛ kɔn cu bi lony. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Lɔcdä tɛth täämɛ gɔaa di̱t ni kɛ ɣöö ci nɛy ben duɔ̱ɔ̱p mi kɛ luny kɛ mal. Ciɛ Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Thok na bak ni wi̱c na kɛn ŋa̱k. Kɛn dee bä gɛrɛ yio̱w kɛn wala cinu. Ca jɛn ruac Kuɔth kɛn jɔ. Wa ruac Kuɔth wee ŋa̱c kɛn ya kɛn wa. Wala ŋa̱c jɛ ruac kɛ ji̱ Kuɔth. Jala jala. Ruac ji̱ Kuɔth. Thok na kɛn lɔr bä. Garnan garnan jɛ bieni ka. Ki lɛ wut ma Kuɔth kɔn ŋui̱ tedi. Ayen. La party di yet ga lɔ rɔ Christian ni puc ga rɔ ŋui̱ kɔn ka. Ka mi ɣän guɛy yɛ ca rɔ ki lut, lakin suggestion lɛ luŋ nyiri bɛ. Ni di ma lɛ guɛy, ɣän guɛy jɛ la ram Christian. Kɛ ti yiëk ti riɛk dee ku ciem la wa wu mi guɛy kɛ nyin ka dee ka. Cikɛ da gɔw tin lät kɔn kɛ tɔ wi̱c a tɛt lät. Ga ŋuc a duir ga dämari ga ŋu mɛskɛlɛ ga ŋuc a duir ga. La jilin gɔw gɔw jilin baŋ a ŋu. Ga pal ŋa duɔp de ga. Duɔp duɔp ba pal yi. Pal ŋa duɔp de. Duɔp duɔp ba pal yi. Gan mari mi jiɛ lɔŋ lakin jɛn cɛ pal kä. Ko ŋäc kɔn a ci kuoth dan ci kɔn pal kä. Ŋän jɛn pal ni yɛ kä. Tɛmɛ jɛn mi jiɛ lɔŋ cɛ la. Yɛn te raan ni wun ŋa̱r wun ni wun ŋa̱r wun ŋa̱r yɛn raan bit ni wun. Ga cɛ lar ɛ kɔn päl ni wun ga cɛ janɛ päl. Ni kɔc lɔc Kuɔth ŋäc kɔn ɛ mi ci mi ci ni päl. Ni kɔc lɔc Kuɔth ni jɛn bɛ wä kɛ mal. Cɛ päl kä man Kuɔth, man Kuɔth, man Kuɔth, man Kuɔth cɛ päl kä. Cɛ gua, cɛ gua. Jɛn ɔ kɔrɛ nyɔk radiɛn. Radiɛn mi wa ji̱ kä car kɔrɛ pal pal ba. Cɛ kɔrɛ pal kä. Ni a jɛn, a jɛn mal kuɔr kɔr. Jɛn kɛ kɛ do mal. Jal mal. Ran diɛl kɔr ga yay nɛ jɛl nɛ bä ga. Kɔn pal. Ba ji̱ puany lo̱ kuäär mi di̱i̱t ni Yecu. Ba ji̱ liak lo̱ kuäär ni Yecu. Yecu du yur mual diaal rɔ tiɛn piny nyamdu. Lat lip diaal ɣöö Yecu kuäär kua̱ri. Ba ji̱ puany lo̱ kuäär mi di̱i̱t ni Yecu. Ba ji̱ liak lo̱ kuäär ni Yecu. Yecu du yur mual diaal rɔ tiɛn piny nyamdu. Lat lip diaal ɣöö Yecu kuäär kua̱ri. Ɛ ŋa mi dee cieŋ rɛy luaakdu lo̱k Kuoth Nhial? Ɛ ŋa mi dee cieŋ wi̱i̱ ka̱mdu? Kɛn mëë tin thil pɛl kä lär ci kä laat kɛn ni thuɔ̱k kɛ lo̱c piny. Ɛ ŋa mi dee cieŋ rɛy luaakdu lo̱k Kuoth Nhial? Ɛ ŋa mi dee cieŋ wi̱i̱ pa̱a̱mdu rɛl rɔ? Kɛn ɛ tin thil pɛl kä lär ci kä laat kɛn ni thuɔ̱k kɛ lo̱c piny. Ka ga del kɔn del ka del kɔn del nyir ka ji̱ jian na. Wa. Nyikun kɔn. Dee mi ŋa̱c kɛ kɛn. Ni puɔ̱ny kiet. Ti li̱i̱ ti cäŋ ti pɛl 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 kɛ kui̱. Nyir kɔn. Kɛ mi canɛ kɔn cäŋ ɛ wurɛ puɔ̱ny kiet cɛ ti li̱i̱ ni. Nyir kɔn ti kɔn cikɛ nɛ nyir kɔn ti kɔn. Nyir kɔn ti pɛl ni. Ti kɔn pɛl ni. Duel kɔn cɛ dee pɛl ni duel kɔn. Duel kɔn da duel kɔn da. Ala la ŋa kɛ ŋu de ka. Oi tuk. Wurɛ nyir kɔn cikɛ nɛ. An ma kɛrɛ di na dee kɛ. Kui̱ lɔ de ji̱n pay ben dar kui̱ lɔ. Ala wak la dul la tɛni nɛ nɛ. Oi yɛn ɛ lɛnɛ lɛnɛ mɛ pɛl mɛ ruac nyir kɔn cɛ juɔc thin duel kɔn thil nyuɔth yɛ kul kul. Okay lɛnɛ kui̱ ni kurɛ kä kurɛ tɛni. Kɔn gar Man City mi cakɛ yɛ nyuɔth mi lɔ walɛ. Chelsea mëë yɛ kun la̱t ni pekdɛ. Mëë Kam nan diɔ̱k tëë kun ɛ anaŋ. Cak ŋuan naŋ, cak ŋuan naŋ. Dhieec jɛn da̱a̱ dup bakɛ dhieec jɛn nyuɔ̱n. Azar kɛ Chelsea. Azar tɛmɛ dɔ̱ŋ. Tɛmɛ dɔ̱ŋ. Tɛmɛ dɔ̱ŋ. Da̱ŋ wuni nhiam company. Da̱ŋ wuni nhiam company. Da̱ŋ wuni nhiam company. Waŋ ni nɛ kɛ juɔl bi ca̱a̱t bi mɛn thaŋ. Kä cäŋ ni jɛn dee kun tuɔɔk di kɛn ma. Ka cɛ te baŋ wala gar. Blɔny dee wä kɛl ŋa ŋa dee pa̱a̱t dee kɛ yɛ. Arɛ kur. Arɛ ji̱ nyɛn gar a go̱r nyimuɔɔr pay lɔc. Pay lɔc. Nyakɔ. Wur cɛ gɔaa lɔ. Cɛ gɔaa lɔ kɛ ci kɔc la. Na ŋɔŋ wur a go̱r nyimuɔɔr lɔŋ duɔr. Ni ciaŋ na ŋɔŋ cop cop. Go̱r nyimuɔɔr wur cɛ gɔaa lɔ kɛ ci cay duee mɔ. Ma yɔt ɛ yɔt ɛ ma. A yɔt ma. Ani tin na ma wa yɔt yɔt. Ito. A tol. Ci nan cuɔp ɛ ni na ma. Ba cu lo nyam, bi nyam jɛ cu lo. Ayi ma nen ma. Ku lan dum gama. Kine ma nen ma. Ma jini na da na oton no ma. Ka dum mi tu. Wura kor tiang nyin kin kɔc lɔc wura. Kɔc lɔc jɛ nyuman kor yɛn kor. Yɔr apiɛm. Gɔl kɔc na. Wura ta gua ti di. Kä jɛn cä lɔ nɔ ji̱n mi ca lɛ kä mi jiɛ dɔ̱ŋ di raan cu yɔt. Jɛn lorɔ kɛ ɣöö ji̱n dee lɛ kä mi jiɛ kä di ri rut kɛ ɣöö ji̱n raan kɛ ɣöö ji̱n Christian. Ciɛ ma nɛn min te thi̱n bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ma kɛ thok kɛ ɣöö mi luäŋ jɛ ɣöö ci raan ciɛ thok kɛ ɣöö bi lät kä mi jiɛ. Ma kɔn mi kɔn Christian ni go̱rɛ jɛ ɣöö kɔn banɛ la pal ni kä. Wa ɣöö banɛ pal kä. Dee na pal ɣöö nyuma. Kä Yecu mi pälɛ kɔn kä kä duer dhiec can lat. Duer mi ca gua̱n dee pälɛ kä kä kɔn pälɛ kä thi̱n. Te duer mi bäl duer can lat. A kä ɣöö cäŋ thilɛ duer imuɔ̱ɔ̱n mɛ min ci cuɔɔk. Ala min te thi̱n te bäny min bä ruac kɔc lɔc. Kɔn mi moc kɔn rɔ kac kɔn Christian ni go̱n jɛn ɣöö kɔn cieŋ kɛ ciaŋ mi wi̱i̱ wi̱i̱ bä ruac jɛ min ku päl. Cu nyɔk pa̱than. Gua̱a̱p ɛn ba päl nyɔk min cɛ lat na lat. Jɛn te thi̱n. Ran Kuɔth bäŋ kuɛ. Mala. Mal di nɔ. Mal ga. Mal di nɔ. Cɛ ba di. Nɛ ba, cɛ ba nɔ. Nɛ ba, nɛ ba. Nɛ ba. Ca liŋ ɛn ɣöö tɛm i̱ tuɔɔk pan duɔr kä yɛ. Fadal, wurɛ Garaŋ, wurɛ, wurɛ. Hä? Wurɛ, wurɛ, wurɛ. Ko̱r yit, ko̱r yit ti di moc cɛ ti di yɔt. Mal yɛn jɔk. Na dole bä yɔn lo̱n wä ni re dä pediɛn. Cɛ bä yɔn a yɛ bä yɔn. Ta̱ŋ wee di ta̱ŋ bä nyɛn tëdɛ. Ya, ca wä yath jɛn ca rɛth ca wä gat duel wal. Ca wä gat duel wal. Ni yɛ te nyuɛrɛ nɔ thar jiath. Nɔ thar jiath nyuɛrɛ ba kɔn nyuɛrɛ. Kä wan. Ɛn ni yɛ lɛ ŋuan ŋuɔ. Cɛ lɛ ŋuan pany. Ya. Cɛ lɛ ŋuan. Guɔ mi lɛ. Cɛ guɔ nani. At least cɛ guɔ. Wurɛ ŋi̱i̱cɛ kä First Peter cɔk 4 verse 15. La diɛ ɣöö ji̱n mi cu ji̱ ɣöö lät ni mi gɔaa kiɛ lät ni Kritho kä jɛn ɛ jɛn gɔaa ni ɛlɔ̱ŋ. Lakin mi lät ni mi jiääk dɔ̱ŋ kuɛli ji̱n kɛn ɣöö dɔ̱ŋ nääni na cɛ ji̱n cuɛ gär Kritho ɛ. Ɛ ta̱ŋ pa̱ny ɛn riɛk mi ci jiääk ta̱ŋ pa̱ny cär mi jiääk jɛ di jɛn kɛn ɣöö ŋu cia gak. Ya, ala garä mi nɔŋ riɛk ɛ dum nyal. Nyiman mi ca kɔn go̱o̱r kɛ ta̱a̱ la go̱o̱r kɛ na. Ala. Ta̱a̱ la cua jiök ɣöö nɛnɛ i̱ pal nyal, i̱ pal nyal. Mɛn nɛn, mɛn mëë danɛ ca lɛn jiök bä ya pal, mɛn i̱ dhol ben ti jiök pal rɔ bä ya. Mɛn baŋ. Yɛ. Gama kä ku guiy. Te bäny ɛn ciaŋ mɛ dee la jɛn ciaŋ ɛn go̱r Kuoth ɛ. Ɛn tämɛ ɛn buɔt mɛ duŋ jiecɛ. Kɛ ciöt Kritho kɛnɛ dɔ̱ŋ lät ni Yecu kä. Tämɛ cɛ dee lam mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tämɛ ci cu jiäk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ci lɔc Kuɔth cɛ tɛth kɛ ji̱ bä. Ku guiy ci ri tɛth kɛ thar da̱ŋ rɛw. Min nhiam ci Kuoth lɔc tɛth kɛ ji̱. Min rɛwdɛ ci jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p cieni duɔ̱ɔ̱p mi yi gɔaa. Ala ruac kuën ni guɔ̱dɛ ɛn a thɔ̱ kɛ thar bi kiɛ mɛ i̱ ti bi to̱o̱lɛ tɛ. Mi wen ɛnɛ ɛn ŋa̱th ɛ wen ɛnɛ ti däŋ i̱ bi to̱o̱lɛ ni rɔ. Ba cuɔl ba rɔm kän kɔŋ thiaŋ ni rɔ. Ba yin cuɔl kɔn. Jɛn taban thuɔ̱ ɛn ɣöö go̱r ciaŋ wacɛ ɛn ɣöö mi tɛk mi a lät kä ji̱ diri yi̱n cul. Lakin ku kɔn la ŋa̱c ɛn ɣöö te kɔn rɛy Kritho. Ce̱tkɛ min ca lat ɛ Puɔl kä ji̱ Rom cio̱k 12 bäth 19 ɛn ɣöö päliɛ waŋ lɔc Kuɔth bi Kuoth ɛ cul. Ɛ la̱t Kuɔth ɛn ɛmɔ thil mi go̱r ji̱ thi̱n. Mi ca ji̱n lät kä ji̱ pälɛ bi Kuoth ɛ guic. Yaa ji̱n di wi̱c jɛ ɣöö nɛnɛ dee yɛ päl i̱di. Tin kä di to̱l wä rɔ. Jɛn guic jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ dee jal te da̱ŋ rɛw. Kɛ ta̱a̱ tëë ker mi nhiam nyiman ka ruet ka kual. Tëë jal ni pɛdiɛn. Wala ka thar mi ni̱n di jiɛn tɔ̱. Darɔ ba dhil ma riɛw rɔ. Ba dir yi̱ŋ lat ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Lakin ko kɔn nyin näthä ban yi guɔ̱ɔ̱r ciök Yecu. Min ci Yecu jɛ lat kä Baibul kä Mathiu cio̱k 5 bäth 7. Ɛn ɣöö nɛy ti kɔn kɔc lɔckiɛn ca poth kɛ ɣöö bi kɔc lɔc jek. Ji̱n mi kɔc lɔc ji̱ ca yi̱ŋ poth kɛ ɣöö bi kɔc lɔc Kuɔth bi jek. Kä kɔn gui̱cni wut cɔal i̱ Stephen mëë ca lät kä jɛ ca bok kɛ päm kɛnɛ dööl kä jɛn thilɛ mi jiɛm i̱ lat. Bok kɛ jɛ kä cuɛ lat ni ɣöö Kuoth päl kɛ kä kɛ ɣöö kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Tɛmɛ ɛn ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn jɛn Stephen thilɛ mi jiɛk mi ci lat kä ya bok kɛ dööl. Ci ŋa̱c ɛn ɣöö cuɛ lat ni ɣöö gal Kuoth päl kɛ kä kɛ ɣöö kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Dee ku la ji̱n ram mi go̱o̱ri nyuman ran. Kä ca yɛ moc riɛk kɛ ɣöö go̱o̱ri nyuman ran mi jiäk nɔm lätdi. Derɛ kän ci ran päl kä thi̱n. Go̱rɛ carɛ ni gɔaa carɛ ni kɛ lɔc kɛɛliw. Asma buɔ̱m. Ɛn wanɛ ɛlɔ̱ŋ ti diaal wän ta̱a̱ pälɛ. But ti dee tuɔl wurɛ. Ɛn wecɛ ɛn ta̱a̱ wän ɛn garɔ mɔ ba dee yum mi tɔt. Cäŋ kɛ bɛ pälɛ ɛn yum ti ci kɛ tuɔl pälɛ. Ba derɛ bä ŋa̱c ci mi jiɛ jɛn. Ɛn rɛw dee bɔ cäŋ dee kɔn bä wän ɛn dee pälɛ kä lɔcdä. Cä tɔt lɔ. Aywa. Jɛn kä raan kärɔa cɛ dee mi lɔ̱ŋ. Lakin derɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ti mɛ te kɔn rɛy Yecu. Yecu. Kɛ ɣöö ri̱ŋ kui̱rɛ ŋäc kɔnɛ mi ji̱n kärɔadu ɛ thil yiëë puɔ̱nydu cɛ dee mi lɔ̱ŋ. Lakin wanɛ ɣöö te rɛy Yecu bɛ rɛ lɔ̱ŋ. Ɛn la tarɛ luaak Kuɔth ni ciɛŋ. Lat ti diaal ɛn kuay ɛn min a lat kɛ tet lat ɛn min lɛl kɛ contribution. Lat ɛ kɛ la ta̱a̱ ni ɛn min dee tëë ɣä nyɔk rɛy luaak Kuɔth. Ya, ɛ thok ɛn ruac lat di. Lakin na ji̱ mar lar ni mɛ tɛkɛ mi la lat kɛ ri cieŋ la wa̱a̱ gal i̱ tɛkɛ yaŋ mi ba bä Kuoth. Ɛn yaŋ mɔ la bä Kuoth la tɛti mɛ rɛ ŋä lar mi la tuɔɔk thi̱n mɛ rɛ lar ŋä. Ya, ɛn yaŋ ya bä Kuoth. Ɛn la jɛn la tɛti. Min nhiam ɛn la tɛti kä jɛ ɛ wen ɛn ca cak bi cam ni diaal. Mi rɛw dee wen ɛn ca dee kɛ cakɛ bi kɔp kiɛ cakɛ dee kuɛn. Ɛn tɛ ram ca rial. Yɛn la ji̱ kiɛ yaŋ mi lɛy rɔɔdɛ kiɛ yaŋ mi ca guiir. Wurɛ jɛn, ɛ jɛn pa̱ny ci lat lɔ̱ŋ. Te pa̱ny bä mäni kɔn Christian. Ban lä lo̱o̱ kɛ kɔn nɛy ti ca lɛy ca kɔn bä Kuoth. Ban lat ni ti kɔn in luɔt kɛ rɔ̱kiɛn kɛ Kuoth kɛ ɣöö ca kɔn lɛy. Ɛn jiäk diaal ca rɔ̱kiɛn lɛ luɔt kɛ kɔn kä banɛ cieŋ kɛ ciaŋ mi wic wic. Bɔm. La bɔm. Kuay la di guɔdɛ. Ɛn garam ba pala. Ɛn riet di dar ɛn tiam. Ɛn garam ba pala. Bä nɛy diaal. Kɔn in latdä kä jiäk. Mɔ garam kärɔa. Ki cieŋ jiäkni diaal. Ba pal. Min ban lat bäth bɛ biɛ luɔk a pal. A liak tɛ Kuoth. A liak tɛ Kuoth. Ba lɔŋ pal kɛl pal. Jɛ rui̱ wa Kuoth mi di̱ŋ gɔaa, Kuoth mi rɛl gɔaa irɔ. La kuac lɔaacdu tiɛɛcda bum. Mala. Yɛn thi̱n. Nyaŋ ni gɔl lɔŋ tɛm tɔn goro de lat. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn lat ji̱ ɣöö nɛnɛ ni wän mar kɔn kɛ ciaŋ ɣɔaa. Ka lɛn go̱o̱rä jɛ gɔaa ɣöö ciaŋ ɣɔaa. Ca ka lök mar kɔn ma duel kɔn. Ɛŋu ci pajɛ? Ya, ɛn mëë pajɛ, cɛ pajɛ ni ɣöö nɛnɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth den tëkdan den a ka̱m Kuoth. Ma ɣän bä go̱o̱rä jɛ gɔaa di tëkdu ka̱m Kuoth kɛ cɛ lar kä ɣöö ni rɛy bɔɔdɛ. Ëë ri mi yɛn gaat kä bia rɔ ley ce̱tkɛ min rɛl gɔɔydɛ rɔ. Banɛ nɛy ti rɛl gɔɔydɛ. Ŋu yi car nɔ ya mɔ. Mɛ nɛn cɛ rɔɔdɛ mɔ. Gɔaa go̱o̱r ban tëkdan banɛ ka̱m Kuoth kɔn. Ɛn ban ku cieŋ ciaŋ yiëë kɔ. Ɛ liak tɛ Kuoth nyama. Ɛn ɛ liak tɛ Kuoth. Lɔc tɛ. Wärä kä mi ŋot mi cuŋ kɛ nyal kä ci liɛŋ dan ci dee cuŋ. Dan Kuɔth. La min la nɛ kɔn nyal ɛn ciaŋ ni kɛn jɛ ni bi ca gɛr ɛn nyal jɛ ni tëkdɛ ka̱m Kuoth tin diaal la nɛ kɛ. Min yɛn ni walɛ bi maar ni kɛ maar duel Kuɔth. Nän bä dee lar kä ɣöö ci lɔcɛ tɛth ni mëë ci lat ci tëëdɛ cɛ gɔaa dee lar a liak tɛ Kuɔth. Ɛn bä la ta̱a̱ go̱r ni wän kɛn go̱r jɛ go̱r yɛ dee kɔn jɛ. Go̱r dee lar ti diaal kɔn tɔ ɛn dee la dee riɛ päläkä ti jɛ ti kɔn ɛ lat. Ama ɛn bä dee päläkä ti diaal kɔn tɔ. Ɛn bä go̱r dee tëk ka̱m jɛ ci kɔ yɛ lar. Ɛ gɔaa dur rɛl cɛ dur rɛl gɔaa dar. Wa ɣän ci jɔlikä ɛma ɣän bi wä bä rɛydɛ ba lɔ car mi ciɛ ka̱n. Wa ci lɔ tɛ ran Kuɔth. Tämɛ bi Baibol Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam ciök kä 4 bäth 7diɛn. Yio̱w kuɛ. Wa cɛ kui̱ nhɔkä. Wä mi Kuɔth jɛn bi ni jɛn. A liak tɛ Kuɔth. A liak tɛ Kuɔth. Wala. Ay, ma kä jɛ. Mal kɔn tɔk dee wa. Am na tɔk kum dee ni. Wër mɛrɛ mɔ kɛl jɛ. Ci dɔɔn jɔk rɛ. Wër kɛn fi a jɛ dar wër. An dee kula nɛn. Ay, kum na na tɔk. Wër fi cuɔŋ wër. Ara mi sijar ko fi lor dar. Le lor. Kan ŋɔ. Ko wur ya kon kan sijar jɛ. Ŋɔ mɔ dee. Hey, bom. Mal. Wi ŋun duela, ta Maria ba. Ta bani gua, wara cala ba kuina Bible. Idan, idan. Mala. Mala gua. Asa in wuliŋ. Tel meliŋ. Wara nyam tek de kam Kuoth wara. Laŋa. Nyam me gora. Aliak tɛ Kuoth. Aliak tɛ Kuoth wara. Aliak tɛ Kuoth nhial, aliak tɛ Kuoth nhial. Aliak tɛ Kuoth nhial. Liak kɛ ciötdu ni rɛy puari. Liak kɛ ciötdu gua̱thni diaal Kuothdä. Ɛ ji̱n Kuoth kändä. Gɔɔy wec muɔ̱ɔ̱n kɛn bikɛ thuɔ̱k. Gɔɔydu jɛn cɛ bi thuk Kuothdä. Ɛ ji̱n mi do̱raar. Aliak tɛ Kuoth nhial. Kɔn nyuur, kɔn nyuur. Ey, ey, nyuur, nyuur. Ey, ba kuini cuŋ, ba kuini cuŋ, ba kuini cuŋ, nyuur. Ba kuini cuŋ. Ala jɛn mëë cop kä jɛ. Kä ji̱ wä ni mëë kɔn bɛ tëkdan wän ka̱m kɔn. Jɛn. La ŋi̱i̱c mi jɛ lar. Cɛ ga̱a̱c lɔŋ kɛ lɛ jiön ŋäc wä ni ŋun yi pajɛ. Cɛ jiön ni kuɔr. Te diaal ɛ kuɔr te ci latdä. Ama mi cua wä lat jɛ. Min te ni tëkdɛ. Cɛ ka̱m kɔn. Ɛ jɛn bab lar ni ciek ɛn nɔ. Ɛ tɛth yɔ ban lɔ jɛ duel Kuɔth. Ban lɔ jɛ duel Kuɔth yɔ. Gɔaa. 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 Lɛr gɔaa mi ci nɔŋ. A liak tɛ puɔth. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Gɔaa kɔn. Ɛ jɛn cäŋ jɔak kä palan ɛ walɛ. Baibol an, ɛ jɛn Baibol ɛ wen kä Mɛthiw cio̱o̱k 6, bäth 24. Täämɛ, thiec kɔn, ɛn ta̱a̱ nɛmɛ, i̱ ji̱n ɛ ji̱ raan kɔaar ŋa? Ji̱ raan kɔaar Kuoth walɛ ji̱ raan kɔaar ɣɔaa? Ci Yecu cɛ wee ci raan kɔaar da̱ŋ rɛw dee lät kä. Ci ɣɔw dee nhɔk kɛnɛ Kuoth. Lät ɣɔaa kɛ ti. Lëë kɛ köör kɛ nyuɔɔk ci Kuoth kɛ gëp. Tin go̱r Kuoth kɛ kɛ tin ɛ luth kɛ ciaŋ malä kɛ ti gɔw ti go̱r Kuoth kɛ kɛ tik diaal ti luɔt kɛ rɔ. Ci ruac Kuɔthdan cɛ pɛw ɣɔnɔ. Aleluya. Amen. Kuoth go̱r nɛ ni ɣöö bi nɛ a ji̱ kɔaaru, ci nɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi nɛ a ji̱ ciaŋ ɣɔaa. Ci lo̱c kɛ tɛth kɛ ɣöö ci pal a liŋ, ci riɛc ci go̱o̱r ni. Amen. A liak te Kuoth Nhial in ci rɔɔdɛ yac kɛ ɣöö bɛ lät kɛ kɛɛl amäni guut ɣɔaa. Aleluya. Cu rɔɔdu nään kä, cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w piny gɔ̱k. Baba, ɛn bɛ jal piny ciök ni Kuoth. Ci Kuoth rɔɔdɛ yac kɛ ɣöö bɛ jal kɛ kɛl rɛy tɛkɛdä. Ɛn bɛ guɔ̱ɔ̱r i̱ duɔ̱ɔ̱pdu Kuoth. Cu rɔɔdu nään kä, cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w piny gɔ̱k. Baba, ɛn bɛ jal piny ciök ni Kuoth. Ci Kuoth rɔɔdɛ yac.